Kardom, kadokave Anytime Today News kelang aphan arni kangsam kardom pajirlo. Pini arni kangsam prime time birta along pen neli Sami Donalisha Lekthepi, non arju-ik tha birta angton pen. Sangti kanghupon agari mate dumper truck kachingnangpon Silonijan Range keparlo Chokihola Phonglangpi aroi along ahut isi horen phangcho pu amohor dolo lapen non amat bangso amohor ingkir cheklang puta birta longpon. Lapen bangso amohor kangkir un ahut permit sitame piponlo pusi Forest Department atum pen lamthe pachiniponlo. Bonta laso apor ahut horen phangcho amohor along pen sangti kanghu a-dumper truck aron alo avepin pen ajo porphai 12 malom KSA atum pen chetonglok amat karju un ahut ke aron alo isi ta avedet ajok Forest Department atum aphan hodai pondetlo. Lapen non amat Bogijan Beat IC William Terang arideng si hodai ponlo. Nilip pen Harbamon Rongpi report, Anytime Today News. Sangti kanghu atum ajo phirlo ta kevang along ke nelitum All India Karbi Student Union lapen ke KSA hamphang asong do-an pen dak cherapsi lapen pherangke atum anta menmen phone kecholo pen ajoine ta nelitum khanglonglo, lake kepachobe pu kalilo, asangti kanghu pen vangveksi nelitum non nep longcheklo lake. So sangti vang na pensi vang. Latum non kipu abangke, kipuvek abangke Pandikrong pensi vang lapen alo kipi abang, tipi kipi abangke Muthi Tisso pusi pu. Seta ladak abangke aron alo ke thangta ave. Ako forest abang kolo ajo phirlo non kevan ke 6 o'clock angbong pulote machine le use non, machine ekta quarry along ekta permit pu hedi. Laso permit along abangke latum ke over access si kevanglo, non ke ajo si kevan latum ta. Ako non ke non langdamlo pote 1:03 lo seta latum ke 12:40, 50 angbong si kevanlo nelitum kekhang ke. Lasi nang tongsekot pen nangtum nangle, nangtum 10 minute si nanglelo mati. Mohor aputhak alangli pulo puji ke. Eneke alangtum permit ke kolam si pulo hesa. Permit achot. Nang esok permit konat pen tong mane nelitum non hadak office ponpo, hadak chinipo mati di. Kali nelitum arjulo he. Nelitum arjulo alangtum pen. De, back kora gari tu. Nangli pu nangli. দীপক বৰা। বালিটো ক'ৰ পৰা লৈ আনিছে? এইটোতো, এইটো পাণ্ডিগৰু। পাণ্ডিগৰু। কাৰ মহৰ, কাৰ মহৰ? কাৰ মহৰ? এইটো কি নাম আছিল তাৰ? এই পাহৰি যায় দেই, কি নাম আছিলে তাৰ? এই পাহৰিছে দেই। জুৱেলটো, জুৱেলৰ ককায়েক। জুৱেলৰ ককায়েক, নামটো কি আছিলে ন? তাৰ এই কি? দে, হ'ব, এই কিবা ঠগি। এতিয়া কিমান টাইম হৈছে? এতিয়া 12টা 1টা বাজিছে। 12টা বাজিছে। এতিয়া মই ঘৰত নাযাওঁ এতিয়া। নাই, চালান টিপি সেইবিলাক চালান এতিয়া লোৱা নাই। কিন্তু মই ইয়াতে, হা? কেতিয়া ল'বি? কালি ৰাতিপুৱা 5টা বজাত সিহঁতে দিব। ইয়াৰ ঘৰতে থাকিম। এতিয়া আছাম গেট, আছাম গেট নাযায় মই এতিয়া। গোলাঘাট গেট আছাম গেট নাযায়। হৈছে। আপুনি ক'লে হ'ব নেকি? এতিয়া মই নাযায়। এতিয়া বৰ্তমান কিবা হেৰি 12, 1 বাজি হৈ গ'ল। আপোনালোকে এতিয়া মই নাযায়, এতিয়া গাড়ীতে শুম এতিয়া। যদি হয়, তেতিয়া আপোনালোকে কিবা জেগাতে থাকিব লাগিব। জাগাতে থাকিব লাগিব। নহয়, নহয়, কাগজ যদি হাতত নাই হ'লে জাগাতে থাকিব লাগিব। ঠিক আছে, ঠিক আছে, ঠিক আছে। এতিয়াতো আপোনাৰ চুৰ কৰিবলৈ আমি নাই, নাই, সেইটো বুলি নহয়। ইয়াৰ ঘৰ ওচৰতে ন ভাই? নহয়, নহয়, মহৰ কাৰ মহৰ পৰা আনিছে সেইটো কওকচোন। এটা কি নাম আছে তাৰ? এই ঠগি। মুঠি, অ, মুঠি, মুঠি। মুঠি, মুঠি, মহলৰ পৰা আনিছে। মুঠি মহলৰ পৰা আনিছে। এতিয়া সিহঁতে টিপি দিব নোৱাৰে, এতিয়া 5টা বজাত মানে টিপি দিব। যদি হাতত টিপি নাহ'লে তাতে ৰখিব, তাত ওলাব নোৱাৰে। এতিয়া দৰকাৰ হ'লে মই বেক কৰি লৈ গুচি যাম, তাতে যাম এতিয়া মই। তাতে ঘূৰি যাম এতিয়া মই। চুৰ কৰি লৈ নিছে বোলে আমি। হ'লে ভি মই তাতে যাম এতিয়া, যদি সিহঁতে টিপি দিব, চালান দিব, কাগজ দিব, তাৰ পৰাহে মই আকৌ আজি মানে যেনেকে ষ্টাৰ্ট কৰিম। আপুনি টোপনি লাগিছে হা? তাত আপুনি থাকিলে হৈ যায় না? নহয়, ইলো আছিলে ন? ই আছিলে, এই ভাত পানী নাই। এতিয়া মই ক'লে মই ঘৰতে ভাত খাম, গতিকে ইয়াতে থাকিবি। কাঞ্চি বজাৰ। আছে নে নাই? Philip Teron Board Chairman ahin pen Hidipi lapen Dillai Hospital along Doctor Tuliram Ronghang mahang kethek arni amen pen kecho the seroi lapen thengpi aklim kepo. Patumi niphai 6 arni Theman arni Paipai chiklo lakhai 21 Borjan constituency keparlo Hidipi Primary Health Center lapen Dillai State Dispensary along Philip Teron Board Chairman anparta Hidipi Sports Association along meiphu pen japonsi Karbi Anglong Sports Association KASA meiphu mate CEM Doctor Tuliram Ronghang ningkan 54 kepleng mahang kethek arni pachetongdunsi kecho the sere pajirpo. Lapen thengpi aklim setame epo. Labangso along kachetongdun Khorsing Timung, Labour Board Chairman lapen VDC Chairman Kaman Tisso pen chenglok Hidipi Sports Association klemrapet do-an. Jaime keteng pen adap porphai throksi malom pen Hidipi Sports Association pathuklam along thengpi aklimso sitame eponlo. Lapen arni kangsam apor sitame football friendly match pathuponlo. Philip Teron pen pherangke along than pachinidun ke CM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro si un-e athe sports ahin punon, jutang jubat punon lapen Assam Legislative Assembly along methang Karbi alam kedengpon lapen hemprek aputhak punon adui ahoi punon sitame ningjedak lasi ning aklong pen kachoro pajirpo. News Desk Report, Anytime Today News. Tum ladak Hidipi Sport Association pen organize ponsi pini itum kachinghon nei, ning kachingsam nei, ning kachethe nei, Karbi Anglong Autonomous Council a CM Doctor Tuliram Ronghang, anparta alangli ke 111 a number Rongkhang a MLA lo. Lasi alangli mahang kethe kali pachitonnon pen nelitum pini Hidipi Sport Association pen thengpi arong ke-e lapen la thesere keso lapen staff hon keron lapen anparta nelitum mo anerlo mate aning sam apor nelitum friendly match mate football lapen cricket pathu sitame organize ponlo. Pi apotsi lahai nelitum klempon nangkok ma pulotangte alangli lake nelitum alanglitum under si do, KASA, Karbi Anglong Sport Association along sitame alangli ke amei phu-iklo, lasi nelitum tame Hidipi Sport Association pen sitame ning kachingsam alangliphan arnam angno ahirjume hangpidunlo. Lasi nelitum laso vangrapet along nelitum a General Secretary Kaman Tisso akehai, anparta alangli ke Borjan VDC a Chairman, lapen thu nelitum dak Dillai State Dispensary along a Doctor alangli tang akehai, lapen thu nelitum vangrapet. Borlangso Basa Teron arong rat ingnar langso alang kethepik pen ajok penang an kesung kachetong nang. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Borlangso Basa Teron arong rat atum kesung kepho pen ajok KAAC CEM anparta MLA Doctor Tuliram Ronghang lapen Nilip local MAC Pobitro Rongpi lapen MLA akehai Surjya Rongphar atum aphan kerap kelongji aphan kachiningripon. Sonsi pinpur ponme ingnar langso alangroi ke langso chot lapen bangso langso alang pensi Borlangso Basa Teron arong arat atum an ke kejun alang pen chenglok hidi haihui an setame bangso alangso pensi sai kachotiki bomlo. Lapen labangso alangroi along sorkar pen mesen athem keteng pon avelang. Lapen kedamtang aningkan an setame rong arat atum pensi langroi alang choteng pon bomsi sai tame chotiki pon bomlo. Bonta kunopak ari pen keteng chot alang kethirthe masap ane lang kethe an tame ingten rai lang pon rai pu ansi ketang asok an tame lang pon lap piti pusi rong arat atum kesung chetong nanglo. Lasi labangso alangteng mate them abang prapjin pen sorkar kachari mate KAAC kachari bitung atum pen labangso alangteng nangketengpi vekji lapen nangkerap vekji aphansi alanglitum pen kachiningri pon pado. Alanglitum pen kethan pon ateng ke labangso alangteng alang pen hidi ke-en atum aphai don kep do lapen non amat sok tame cho-edun longle pinlang pusi than pon. Lasi prapjin pen nanglang pon asonte me-ik senji kali pulo tangte nelitum ke sok cho-edun longlelo puta alanglitum pen pachini pon. Tangte klardak lamthe alanglitum pen lamthe arju pon sinang. News Desk Report, Anytime Today News. Jin pen kapachini alamthe abang ke lapulo. Aningkan abang sitame nelitum sai kechotiki ahidi lang pon dia, alangteng sitame lang kethe pen ajok labangso alangteng lang pon rai lo. Lasi labangso alang keteng sitame kongsikor pen je nelitum kongsikor ko athurong ke non ke-e kesong apor lo, anke angkar le ke-e sitame isi apor chot. Lasi lahai ke isi along abang ke, lasi non apor isi ding ke dia ji, labangso isi di pati nindong dia pani ko aphan labangso prapjin pen isi labangso langteng adem system kami ko aphan na dia pasti sorkar ko aphan sendiri ya. Nangli men abang ke? Neli men Williamson Terang. Nangli rong abang ke? Neli rong Basa Teron. Oh, tangte lapu nathu hidi kepon ke don ko-an lo labangso alang lo lang kepon abang ke? Neli labangso hidi lang kepon ke actually don nerkep ne do. Oh. Tangte labangso alang kethe pen hidi don an bak kahingno do labangso than ponji ma? Hidi kahingno. Labangso Hatijuri pulo, Hatijuri alangso alang kethe abang ko-an bak luson ponlo? Keluson lapu binong abang ke don thomphli lapuson do. Pini prime time ke lapu-an si ingtonpon-iklo, dome thakme, kardom.